Un bore, pan oedd Wil wrthi'n bwyta uwd gwenyn meirch i frecwast, mi gyrhaeddodd ei ffrindiau. Os gwelwch yn dda, gobl gobl ydy Wil yn barod i ddod allan i chwarae eto? Meddai Ifan Twrci Denau. Wel, ma'n bwyta'i frecwast ar hyn o bryd, meddai Martha. Gwag, wedi gorffen, mam! Meddai Wil, gan droi'r bowlen wyneb i waered ar ei ben i ddangos. O, wel, o'r gora ta, fe gei di fynd rwan, Wil, ond paid â baeddu dy ddillad glân, cofia! Medde hi, wrth i Wil ruthro allan at y lleill. I ffwrdd â nhw ar wib wyllt i'r cae mawr. Ar ôl edrych o gwmpas yn ofalus rhag ofn fod y tarw o gwmpas, mi gawson nhw hwyl ar gêm bêl-droed. Gobble, gobble, gobble. Gobble, gobble, gobble. Ymhen tipyn, mi glywson nhw, Yo-hoo, hogia! A dyna lle roedd Martha Plu Chwithig yn sefyll ger y sgubor gyda phlatiad o dusennod pry genwair a diod i bob un ar fwrdd y gegin. Hwre, hyfryd! A daeth gwên hapus dros wyneb Martha wrth i gweld nhw i gyd yn mwynhau'r teisennod. Ac wrth i nôl i chwarae eto, meddai Sioni, Chwarae teg i dy fam, Wil, te, hogia? Ie, meddai'r lleill. Yna roedd yn bryd i ail gychwyn y gêm. Y tro hwn, mi benderfynon nhw chwarae yn y buarth am newid. Fe aeth popeth yn iawn am dipyn. Roedd Dic wrth ei fodd pan sgoriodd gôl rhwng coesau Ifan. Yna, i ddangos y medre ynte wneud cystal â Dic, fe roes Wil anferth o gic i'r bêl nes iddi saethu fel bwled yn syth drwy ffenest agored y tŷ glo. Gwac! Yn hel newydd i! Gwaeddodd Dic yn bryderus. O, paid â phoeni, Dic, mi ai nôl i rwan, atebodd Wil, ac i ffwrdd ag o i mewn i'r tŷ glo. Ond rhwng bod y lle mor dywyll a phopeth mor ddu â glo, doedd dim golwg o'r bêl. Be sy, Wil, ie, methu dod o hyd i'r bêl now? Meddai Sioni o ddrws y tŷ glo. Gwag, ie, Sioni, atebodd Wil. O, mae rhaid i bod i yma rhywle. Aros di, mi helpwn ni di edrych amdani, yn gwnawn ni, hogia, ie? Meddai Sioni. Gwnawn, wrth gwrs, gobl, gobl, atebodd Ifan, ac i mewn y tŷ glo â nhw bob un. A funud nesa, mi welodd Wil y bêl. Gwag! Dacw hi, fyny fan acw! A phan edrychodd y lleill, mi welon nhw'r bêl wedi glanio ar astell uchel o dan y to. Hedfanodd Wil i fyny at yr astell, ond doedd o ddim wedi sylwi fod bwcedaid o lwch glo yn sefyll ar ganol y llawr. Gwag! Dyma hi'n dod rwan! Glaniodd y bêl yn y bwced a'r eiliad nesaf roedd pawb yn tagu ac yn peswch mewn cwmwl tew o lwch glo du. Wel, wrth gwrs, bu bron i Martha gael haint pan welodd y pump yn llwch du o'i pennau i'w sodle. Ond fu hi ddim yn hir yn galw Hwmffra i ddod i'w golchi o dan y pwmp, ac mi bwmpiodd am ei fywyd. O, resymwys Dafydd yr hogia drwg! Fe fu rhaid i bob un ohonyn nhw lyncu llwyed o ffisig Martha hefyd, sef oel lamp, sebon meddal ac inc du, rhag dal anwyd, a chael pryd o dafod ganddi am ddifethau dillad, yn enwedig Wil. Pan aeth Wil i'r gwely'r noson honno, mi feddyliodd fod ei fam yn medru bod yn flin ambell dro, ond roedd hi'n dal i fod y fam oren y byd o hyd, serch hynny. Nos da. Gwag.